Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Kristus Yesus donang gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goran, dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na dibona gijang, sai lehon matuhami roha na togu, na badia, pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na denggan. Sai lehon dame tuhami asa sonang hami mangolu di bagasan pangondim, sai marsigantung tuhatam mahami, maradopon salut musunami. Sai ramoti jala pargowi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu ma patik ni debata sian pesalmen 20 tolu ayat 4. Ainang pe mardala nau dirura linggoman ni hamatean, dang huhabiari parmaraan, ay hodo mandongani yau tukotmu dohot batai mangapuli yau. Atong rami mangidogogo mahita siat tuhata. Ali Tuhan debata, saya pagogo mahita. Amin. Topoti ma dosata, ale Tuhan debata pargogona so hatu dosan, para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiaon mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Maca jot-jot huarsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata dohot pambenami naroai. Dang huhaholongi hami hosiana sarohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami, dang donganami, dang doson diri nami hubayan hami.
Dibayani tama doris rimasanmu, jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tuasi ni roham nagodangi, mangido sianasa rohanami hasesan dosanami salutna. Sayuru pimahami, paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangoluhami, dot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asi maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo Tuhan sesani dosa. Para siroha jala padengan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayan tu hita hombar tu aka dosata, jala dang dibaloson tu hita hombar tu aka hajahat totta. Songon asi ni rohani ama-ama mida aka anakna, asi ni rohani Jahoba di aka na makabiari ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tabege mahata ni debata trupuk ni hari mingguan pesalmen 34 ayat 16 saat 20 tolu. Sai manatap do mata ni Jahoba tu aka partigor, jala pinggolna tu angguk nasida. Matualo ni aka si bayan najat do bohi ni Jahoba, asa disiapon siantanon barita nasidai. Mangaguki do aka partigor, gabe ditangihon Jahoba do, jala dipaluan nasida sian hagogota nasida sudena. Donok do Jahoba di akan na bojok maroha, jale tupahi do akan na pogos tondi. Lape parniapan ni partigor, ala di palua Jahoba do ibana sian sudenai. Ibana mangaramoti holi-holi na sudena, dang marponggol nanggol nasida. Sada, say hama tehonon ni parjahat do hajahaton, jala say marutang do sogot akan na marhosom partigor. Ditobus Jahoba do hosani akan na posona, jaladang marutang sogo sude na marhaposan tu ibana. Imasatna. Martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na upeotsa. Amin.
Sebab kon maha porsiao tai, songona hina tindak kon ni dongata sa porsiao di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit do tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubonis na Maria, naga bagabian sionton di parbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata, na tumau na bernit, di pangumunan silatus, nama tetar paja ibana lihau penarsian, na tuat tubano toru, na mulak mangulu di arit patuluhun, na mana kusuko, lakudu kesiamu ni debata Jehovah, amanai buhuna suatu dosana. Disi may banat tayo sugot tanong, mangumuni halak na mangulu doa na mati. Awa porsea itong di pagbadia, jala adong sa huria na badia, huria kapan liha Kristen akan na badia. Doa dihasasan dosa, doa dihasasan bundok, mulak mangulu sugot na halak na mati. Doa dihamulan na Tuhan. Amin.
Shalom, selamat datang bagi Bapak, Ibu, dan Naposo yang baru beribadah bersama kita pada hari ini. Dan selamat datang juga Tu Sudeda Inang Sarfat dari wilayah Jabotabek. Selamat hari Minggu Madihita Salutna. Tabegema jolo nama sa titing di bagasan mingguta sadarion. Yang poin pertama, nama minggu ke-13 Dung Trinitatis. Topik, Togu di bagasan Tuhan, kuat di dalam Tuhan. Poin yang ketiga, tata ibadah paperless. Untuk mendukung pengurangan pemakaian kertas, maka mulai Minggu tanggal 1 September 2024, gereja akan meniadakan cetakan tata ibadah dan mengurangi cetakan warta jemaat. Perhaladu menghimbau jemaat untuk mengakses tata ibadah dan warta jemaat melalui layar Videotron atau file PDF warta jemaat dan tata ibadah yang dikirim oleh Parhalado Sektor atau scan melalui barcode yang ada di kursi jemaat dan pintu masuk. Poin keempat, persembahan kita hari ini Minggu 25 Agustus 2024, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk Huria, pembangunan dan kantor pusat. Dan 1 amplop lagi khusus dana pendukung program gereja. Poin kelima minggu depan akan kita bacakan. Poin keenam, kunjungan gerejawi. Hari ini gereja kita menerima kunjungan gerejawi dari Punguan Ina Sarfat. Punguan ni Aka Inata ni Padita HKBP Naung Mabalu di wilayah Jabotabek berjumlah 45 orang. Setelah ibadah pukul 10 WIB akan diadakan kantong khusus di depan altar bagi jemaat yang mau memberikan donasi. Bagi Punguan Ina Sarfat dapat mengantarkannya ke kantong khusus tersebut sambil bersalaman. Kalau misalnya ke depan agak canggung, ada juga di pintu keluar. Kita himbau jemaat kita untuk memberikan ala nama cita wuhin nakinganate kurni akadai nangi labok jala uli-uli sudena. Selamat melayani Inang, Tuhan memberkati. Poin ketujuh, ibadah penghiburan. Pada hari Jumat 30 Agustus 2024 pukul 18 WIB bertempat di Gereja HKBP Bandung Reformanda akan dilaksanakan ibadah penghiburan bagi keluarga Doniko Verna Pitupuluh Novi Juliana Borusinaga atas meninggalnya Nyonya Edita Napitupulu Boru Tapu Bolon Opu Jesslyn Boru, ibu dari Amang Dena Pitupulu pada tanggal 29 Juli 2024 di Balige, tutup usia 71 tahun. Kiranya Tuhan memberikan penghiburan dan kekuatan bagi keluarga yang ditinggalkan. Dihimbau seluruh jemaat sektor Dago diundang untuk mengikuti ibadah penghiburan tersebut. Poin ke-8, berita pernikahan warta yang pertama. Akan menerima pemberkatan nikah Saudara Gideon Oktojadi Nehemia Gurning, putra dari Bapak Insinyur Jasa M. Gurning dan Ibu Mardiana Veronica Boru Hutasoit, alamat Jalan Cikutra Baru 8 nomor 4, anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda,
Resort Bandung Tengah, sektor RAAP dengan tunangannya Saudari Irmalina Boru Pardede, putri dari Insinyur Marihoten Pardede, Ibu Ros Idalina Boru Sitorus, anggota Jemaat HKBP Mahanaim Resort Mahanaim, dan pemberkatan nikah dilaksanakan pada hari Sabtu 7 September 2024 di HKBP Mahanaim Resort Mahanaim, Batam, Distrik 20, Kepri. Nomor 10A, Seksi Perempuan, PHD Gabungan Seksi Perempuan, hari Kamis tanggal 29 Agustus 2024 pukul 14 WIB di gereja akan dilaksanakan PHD Gabungan Seksi Perempuan. Seluruh perempuan HKBP Bandung Reformanda diundang untuk mengikutinya dan dihimbau untuk membawa masing-masing tumbler. Pertanyaan sektor yang pertama adalah dari sektor Bumi Siliwangi, hari Jumat 30 Agustus 2024 pukul 19 WIB di rumah Amang Keluarga Situa El Purba Boru Sibagariang, alamat di Jalan Cipedes nomor 64. Seksi lansia pada hari Jumat 30 Agustus 2024 bertempat di HKBP Resort Karawang. Seksi lansia akan mengikuti kegiatan Lomba Pogal Grup Lansia CHKBP Distrik 18 Jabar Tenggie. Poin 12, pembukaan pendaftaran katekisasi SIDI tahun ajaran 2023 dan 2024. Mulai Minggu 18 Agustus 2024 sampai 1 September 2024, gereja membuka pendaftaran bagi jemaat yang akan mengikuti katekisasi SIDI tahun ajaran 2024-2025. Jemaat yang akan mengikuti belajar SIDI dapat mendaftarkan diri ke sekretariat dengan membawa fotokopi akte lahir anak, akte baptis, kartu keluarga, dan surat pengantar dari Sintua sektor. Poin 15, Pesta Gotilon tahun 2024. Pada hari Minggu 20 Oktober 2024 pukul 9 WIB selesai gereja, kita akan melaksanakan Pesta Huria, Pesta Gotilon 2024. Setelah pembacaan warta jemaat ini, kami mohon nanti dari para tahun dan panitia Pesta Gotilon 2024 memberikan panorangion. Poin 19, ucapan selamat ulang tahun. Kami himbau yang berulang tahun pada tanggal 19 sampai 25 Agustus 2024, yang berulang tahun kami mohon untuk berdiri. Bapak Ibu barangkali ada yang hadir pada saat ini. Iya. Parhalado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 25 Agustus 2004 berjumlah 19 orang. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Filipi 1 ayat 4. Dan setiap kali aku berdoa untuk kamu semua, aku selalu berdoa dengan sukacita. Totong manang sadi hari pehutang yako kamu sudena, sialas ni rohaku do huula tang yakon. Selamat ulang tahun Amang, terima kasih. Poin 22, berita keuangan. Total penerimaan kita dalam seminggu ini berjumlah Rp21.417.007.
penerimaan pria Rp12.551.400, sentralisasi Rp7.822.100, dan untuk pembangunan Rp1.043.607. Songonima amang inang namasa diuriata di bagasan minggu tasadarion tuhata mama masu hita saluhutna. Untuk panitia pesta huria dan pertahun kami silakan. Horas Amanginang, izinkan kami dari Majelis Pembendaharaan untuk menyampaikan sedikit informasi tentang pelaksanaan Pesta Huria untuk tahun 2024. Yang pertama, selayaknya kita mengucapkan syukur, terima kasih kepada Tuhan atas penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita, terlebih untuk Gereja HKBP Bandung Reformanda dalam setiap aktivitas dan kegiatan yang boleh dilakukan dalam pelayanan di HKBP Bandung Reformanda. Terlebih pada tahun ini 2024, sampai saat ini sudah banyak program yang sudah dijalankan dan yang sedang berjalan dan akan dijalankan pada bulan-bulan berikutnya. Dalam menjalankan program yang sudah diputuskan di RKA melalui Pesta Huria, tentunya segala kegiatan banyak yang membutuhkan dana selain partisipasi dan pemikiran dari kita semua. Tentunya sesuai dengan RKA juga bahwa pemasukan dana untuk gereja ada beberapa program yang dibuat, salah satunya adalah program Pesta Huria. Pesta Huria adalah satu kegiatan yang menunjang untuk penggalangan dana, selain bersyukur sekaligus menggalang dana untuk program-program kegiatan di gereja yang tidak terkena sentralisasi. Maksudnya seluruh yang kita dapat dari Pesta Huria akan masuk ke keuangan Huria. Dan untuk tahun ini sesuai dengan RKA, target dari Pesta Huria adalah Rp400 juta. Terkait hal tersebut, sudah sesuai dengan warta jamaat, sudah terpilih kepanitiaan yang akan menjalankan Pesta Huria, yaitu dari Punguan Amanature. Sebelumnya kami ucapkan terima kasih kepada Punguan Amanature yang sudah menjadi panitia. Sebentar dari Ketua Panitia akan menyampaikan beberapa teknis tentang pelaksanaan Pesta Huria. Kami dari Paralado mengharapkan partisipasi dari kita seluruhnya, dari keluarga tiap keluarga, dari individu-individu atau naposo yang sudah bekerja untuk berpartisipasi dalam seluruh rangkaian Pesta Huria dan juga untuk boleh memberikan berkat yang dia peroleh sebagian untuk kegiatan-kegiatan yang boleh berlangsung di gereja kita. Mari kita dukung, kita doakan agar Pesta Huria tahun 2024 dapat berjalan dengan baik seturut kehendak Tuhan. Kami persilakan untuk Ketua Panitia. Horas madita saludna. Perjulu tapasa puji-puji dok maliate. Tua mata di bata ala liato hita kesehatan do las niroha di hita bui memuji do memulia korna sederion. Pedoahon tong do kami madok muliate tu parhala do nami. Ala kami dilian tanggung jawab tahunon gawe panitia Pesta Huria di Uliata KBP Bandung Reformanda. Angga mabui tanggung jawab udah tot kami do denggan. Jadi kira-kira ujah kami mah sauti deskripsi ini nanaing tahun di Pesta Huria. Perjulu tema natapilit siapa panitia sian psalmen 34 ayat 4 dongani mahami dongani hamu mah ahu pasangapot jahuba rap mahita patibulhon guarnai. Dalam bahasa Indonesia, muliakanlah Tuhan bersama-sama dengan aku, marilah kita bersama-sama memasyurkan namanya.
jala subtema nata buat di acara tahun ima kebersamaan di semua sektor dan usia. Jadi neng do di pesta Huria Tasaderion kita boy rapak mulai sian usia dana satu nama tua boy kita rapak mangadopi menikmati pesta Huriaon. Jala songona intereson amang situan aking target ta tahunon papunguhon dana 400 juta angge ma di pasuas tua boy ma tercapai tujuan tay. Jadi molo sian 400 it kami berharap do sian panitia adong Dr. Lipe na minimal sian ruasta atau sekitar 250 ribu minimal alai molotung pedang buina sai ba kami panitia siap tu majau do dengan do siroha alai di sampingnya dong do molo napasaton minimal 600 ribuan non adong sian panitia ila souvenir tong ICP napasato sa dia petong adong souvenir ale tu na 600 tu jangan non adong souvenir spesial sian gerejata jadi ima hira-hira ala target ta satonga sian 200 ribu ima sian persembahan syukur on tok manang Dr. Ripe ta tadokpe ima guarna palai persembahan syukur madita jaladang adong hita mabain lelang di somma hita partisipasi ta di asa tungdengkan acara tahun selanjutnya kira-kira kegiatan na terlaksanahon ima adong prapesta duhot pesta puncak prapesta ima tuluan non sepanjang sebelum mencapai hari H jadi mulai bulan September mudah-mudahan bui terlaksana ale ngasa minggu na mudah-mudahan madong tiki ale minimal bulan September malok Agustus hate ngasa minggu na September manon ta mulai pertama prapestai bai manon sahira lo istilah nasionali jam session molo di sekolah na pentas seni ima molo di si hita tampil maka hita napuna talenta mula kana boy marmusik boy marede tampil mah baik secara pribadi single maupun grup dang terlepas sian dana satu nama tua anton tatur mah waktu tikina di absen mah tu panitia nang mangilu tiki adigan bahasa diatur songoni hira-hira selanjutnya along lomba per sektor isomah hita ka ruas sektor menunjukkan superioritas sektorna masing-masing. Jadi tujuan ta sebetulnya asa menggalang doaka dongata na terjarang talida bui ta ajak muse rapak kita menikmati pesta Uriani. Itu target ni kita separalado tu panitia. Selanjutnya patuluan malam puji-pujian. Malam puji-pujian non omanon diisi dot tapi mana katalenta dohot akapadon suara na memang siap sesuai dengan tema dan ibain panitia. Jadi tak kemas bonon dengan jala tarekam don. Mudah-mudahan dengan hasilnya tabay mo sa gabi souvenir tanon mola dong baruas na asing manang tamuya manang tuhita pe boy gabi souvenir gabi memory tamayan non. Boy tabula kum sesong ni ti masa yang akan datang. Dungit terakhir pesta puncak ima pesta uleta di seperti biasa itu tabain kebaktian dohot acara perayaan sangat biasa ima natsa somal taulahon ima hira-hira gambaran nabui pasat tamis yang panitia ba pasat tamis musetu ala amang situa. Demikian Amang informasi yang boleh kami sampaikan. Sekali lagi kami memohon agar kita semua berpartisipasi dalam pesta Huria ini. Tuhan memberkati kita. Horas Marita Salutna.
Kami ni di batana sumurung sian saluh na roha. Ima mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus, Jesus Tuhatay. Amin. Huriatan na holongan, shalom madihita saluh na. So nima diaka dainang akang nami pungan sarpat na adong sian Jabodetabek. Selamat datang ma di Hamuna akan utuh nami akang nami ala ima parhamaran gyota di akapat dita gudang do pina tinanda anak yang markanala tusudina ala nungga 20 tahun kan padita do praktek 30 tahun. Jadi gudang dope hutan dan akan tua-tuai bahkan adong dope akka abang nam dison nang jumulo lao kita dahami takas. Jadi di sodorap kita inang padita manupan sihite inang burtak sowit songon kepala marturiane baron nang songon ni inang padita BMC agian nak kaya manguluhon di koinonia songon inang padita bicar nenggola di son nak kaya di kepala marturia rona sida anggo upui inang Dr. S.A.I. Nabiban ala adong ulang nasida di Jakarta tongon paborhaton yang akon nasida tu Amerika dang boy adoh nasida marhite nakaning inang padita pasaribu. Jadi ison adong do nang akang nami padis tanggang inakon rato nami na julu buru sitonga sian pertama kami di resort Parmonangan mulidok resort Parmonangan dang binoto biate 10 pitu bagadanda ba 10 ikom berdalapak tuluari. Jadi sodo saksi hidup nang jali sido natulang nami tungpi natulaku sopat dita marturia manupan ibaid do berena apala berena doau ala dibaid do tu nalingling asa ditahan uji nang berekon paditaon asa unang tortuko ta. Jadi ima haperong tutulaku kepala marturia ala dibaid do tu inganan nama cesoding asatan uji berekon ira paduhan ni datulang uju padita marturia kepala departemen marturia ujui. Jadi selamat datang ma diaka hahanami inong nami nang ditekyon Oma Huriata hai Bandung Reformanda resort Bandung Tengah. Jadi pas pasut hatama parsaurata songon nang natar surat ima ina sarpat na di parmudu-mudu tu hatta songon nalion tu si Elia takas do di pasahat inana disarpati inana babalui nang lasni rohana sonima akahanami akadainang inong nami di tikion di masa-masa tua muna di pasu-pasu tu hatama horas ma di hamu sadukna. Huriatan halonga di bagasan Yesus Kristus hatani tu hatta ujahan di minggu ta sadarion minggu pasapuru toluhon duk trinitatis ima sian buku Efesus bidu onom mamukamai sian ayat 10 saha rodi 20 tapai hutihut ma di bagasan rohat taganup dukon iga beto guma rohamuna di bagasa Tuhani doho di bagasan hagugo onna na tugwi solukon hamuma pakaian senjata na sian di bata asa taralo hamu uti-utian ni si bolisi ay dada marukil hita manghalo mudar doho sibuk akka harajaudo, akka parwaso, akka sigonggomi hasiangan hahulumonon, akka todi hajahaton na digijangi. Di bahini jalo hamuma pakaian senjata na siad di bata, asa tarbain hamuma ngalo di ari na jahati, jalahot jongjong dung di patuduk hamu sasudi. Atong jongjong mahamu marhohoson hasitongad di goting muna, akan nau manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani marsipatu mapat muna laho makaringgason berita nauli pardamiani akup ni sudinai jalo hamuma lobu-lobu hapur siauni hai topan hamudo marhite siani sude subia api ni parjahati jakon hamuma nang tahuluk haluaon doh pudang ni todi ima hata ni debata martangiang mahamu mardongan sadok pangidua doh elek-elek di bagasa todi
manang sadi hari pe huhut dungo jala jugul totong tu mangyakon salhut akka nabadia nang ahu pe asa dibuha pamangaku madoksi dohonokku laho pabotohon hahomion ni barita nauli mardongan hiras ni roha aitu sido disuruh ahu natarration asa marhiras ni roha audisi makata hosa songon natama ido nang sahatna huriata donga sa porsio di bagasan Jesus Kristus tu sudi halak Kriste dohita makasi holi raak kamang inang ngulu na marhasonangan alai bohado tutu say jupang do ragam ni hamaulon boydo jupang akka arsa ni roha atong tapamana majo bohado tutu akka namasa di ngulu taon radang buitar pasi di kita salutna marroa doi jala dohonot tama margati sori do las ni roha dohot arsa ni roha uju masa hamaulon di nguluta totuma kirim dohita nalihonon ni tuhatai gugu nang dihita uju masa nang akka hamaulon lihonon ni tuhanido gugu dihita asalapatanna lam tugu hapor siota di bagasan Tuhani takas ido nang jamita di obas mingguta sadarion asa Apostel Paulus mamudai takas bohado halak naung di bagasan Kristus naung nguluna asa marhasurungan takas taidado di sejarah Apostel Paulus di bagasan hurungan dari bana alai doho notama pamatangna do di bagasan hurungan alai anggoto dina hiras do laho mamaritahon berita na uli di uji banado buhado ibana saliling 3 tahun di huria Efesus makubasi huriai alai torobdo manadikon ha Kristenon buasa kamanginang ala donotama panggonggomi kaisar di kii ikos sobaw nasida jala ikon sobaw nasida musi nang dewi Artemis di hati-hai ranido gabi madate marsak rohani nang Apostel Paulus dia do akan masaw di rohana nung natulul tahun au mar liling marhurian buasa dope adong sumurut haruason ni huria Efesus sian Jesus tapi nung natakas buhado pamiliton nasida di bagasan Jesus Kristus buhado pakokopon ni Jesus tu nasida di bagasan lasni roha alani di paulak nang Apostel Paulus ma siya kurungan ibana takas pangajarion na musena asa mga lehon akka panipuli nang pangajarion tuhuria Efesus buhado asa dipahulak di jakom muse akka pamiliton na dinasida di bagasan Jesus Kristus. Ilo na kain tayo dia akadamang day nang dia 10 gabi to gumaruhamuna di bagasa Tuhan ido di bagasan hagugoon na natugui hata dukon ni tugu asa didok di basa gurik loipuk lapatan na asa takas nasida di bagasan akka tugu ni roha di bagasan las ni roha tugu ni roha asa nang di bahasa Yunani endunamo dunamis hagugoon nasian debata asa margugo si tutu nang huria Efesus asa mga sahon hadirion ni debata dang mga sahon hadirion na songon jolma alay mga sahon gugo dohot huaso nasian Tuhanima niyan nasida. Atong ido manghuton ng Apostel Paulus akka amang inang
Kita sekarang berperang dalam dunia ini. Namar porang dohita halak Kristen mengadupi akan masa di hasianganon akka parukilon di hasianganon mengadupi akka hamaolon. Totu dia do bainota. Songo topik ni mingguta togu di bagasan Tuhani. Itu namasan waeng buhado di tonga-tonga ni portibion dia kahatari dana totu nakaningan manosak ngo akka parukilon manosak do akka parmuluon buhado hita tertantang di era zaman di teknologi na semakin canggih namar porang do hita kita berperang sebagai orang Kristen atau di nama rukil hita idok nakaning dada mudar doh sibuk be alai akka harajaon parhuaso akka sigonggomi na digijangima akka hulumun todi hajahaton na digijangima idun waing persoalan idun waing tantangan ido akka porang na taadupi akka huaso ni sibulis nang bitikyon alan ido tabereng buido jolma gabi sibulison alai sibulis dang bujol mau. Ini hati-hati kita amang inang hati. Sudah banyak juga bagaimana ketika mengandalkan dunia ini, mengandalkan kuasanya, kekayaan banyak yang telah diokultisme, banyak mereka yang digerogoti dengan iblis ipangidu magugu. Itu ramolo tu Cirebon, Nebaron, Mahado tu Dakota Sonari, itu adalah di Indonesia paling dihadetunate. Yahui dia itu suatu HP akka nangalui jabatan dibawa kembang dibawa sesuatu sejajen ini rupanya pekerjaan mereka ini bahasa sauniku pas adong dahahang bisa ada instansi ya itulah kami itu teh jadi muloro tu kator munon asamina ma tertuduk mate akanaro tu kator munon udahlah ala napa ditaro bayi mahami haportibion Indonesia. Jadi itu sudah semena-mena amang inang alanido buhado kadang digerguti akka sibulis itu ya kami mahasiswa latu Jakarta buhado tutu mereka yang sudah kuasa iblis alanido digerguti perbandingan hamisian mahasiswa tulugi ujui iku martang yang gugur hapina dalam nama Yesus keluar ini iblis di dalam nama Yesus iku guguru hapi guraun iku marsitutu rosi bolisi panas jangan disebut nama itu bagi kami panas jangan ina atong ido nuaing buhado asa didok nakaningan Apostel Paulus adong akka senjata pitu asa marhohos hasitongan iko kasitongan dolaw mangalui sa luhut na kamanginang barani madok hasitongan ni barani mengatakan nama Kristus ay nung ngamar harumdamon tidak akka jahaton waing akka jahaton nama mau lihati mulu teknologi semakin canggih sekarang tetapi juga kejahatan ditawarkan banyak sekali kita lihat dengan teknologi kudangdo faedah manfaat dampak ni tuhita bui hamu kau pungati dan sia baupung ora sopungin nadok dihau mapekan alai dampak ni mamuse taida tu akka generasi penerus alang ibu hado mengadupi ini dok nakaning parjolo ikut jongjong marhohoson hasitongan padua hodidok solukon baju-baju pertahanan ima hati goran daktar sirang sian ganup na porsea hati goran na sia Yesus Kristus ima tasolukon gabe takas asa unang hona uhum hita imana paduahon patuluho didok pohado senjata na patuluhon marsipatu haringgason marbarita nanguli rikotni nang tu pangatusion marbarita nanguli gabi jemaat yang misioner. Jadi takas dakola dihami parbarita nanguli bera alai buhado ikon gabi jemaat na misioner ma patuduhon nang barita nanguli itu rasa tuwaing bohado seding ni huriata
tuaka pulau-pulau na somanada Kristus dope na dihasipi lebih guod dope na sida sahma nang tusi batu paota rasonima nang di batu pauriata nang tu Afrika alalas budura akamang inang marhite nang teknologi pira multimedia pira marhite aka smartphone nang aka FB tai buhado kita mau memberitakan firman Allah supaya lewat itu bagaimana orang juga bagaimana firman Allah. Ada yang mungkin follower nara sedikit ya mang ya kalau dibilang berita Injil diberitakan disuguhkan ya mah ini berita Injil alai molo akka berita-berita nasu dinggado nasu gabiak wow banyak kali nih followernya tergudang dong menyambut hati alai bohado menyimbangkan orang kamang di era teknologi supaya itu juga bagian dari pemberitaan Injil juga kepada kita asa unang tarela-ela dia kaulaun ni sibulis alai bohado maka ringgason berita nauli nanang si pahe bangota di tonga-tonga ni nang Portibion paupato didok senjata rohani perlengkapan rohani adalah iman lubu-lubu hapur siaun iman perisai iman lapatan nahai topak kita do akka subiani parjahat memadamkan api panah dari si jahat bagaimana dengan iman di dalam Yesus Kristus asa lubu-lubu ni hapur siaun iman perisai imanlah mangitupi nang akka uti-utian ni sibulis asa unang tarela alai gudang dupe hak Kristeno nate masa bu itu uti-utian ni sibulis tu ulpuhan ni hada tuan kenapa sih amanginang molo ikum malu jabatan buasa kolau tu pusuk buhit di sina masa adong di si maleo gugu adong maleo jabatan tetapi inilah kita orang Batak amang kita yang pergi ke pusuk buhit di pangururan sana ketika mau meminta suatu jabatan. Ay basa dak tu debata. Ay basa dak tu Jesus Kristus sileho tua di tanah on. Do sileho tua di banua gijak sogot. Mangaleo keselamatan, haluau jabatan. Dohot akan narik koti susuk doi di bagasan Kristus. Alani do tarela budak kita hati. Gudang nuaingon nga di zaman modern. Alay sa di pahisa dope akka uti-utian ni sibulis. Sa di pahisa dope akka ulaun okultisme di pangururan. Ay nabuhado nuaing. Bagaimana mendarat firman itu? Buhado naung 110 tahun barita nauli. Pudupe hita di gorgoti. Margugo dope sibulisi manggugay hita. Damang dahinang. Disira ikut tapaulak rohata. Idok na paunopon senjata rohani perlengkapan rohani pudang nito di imahata ni dia mata takas imata jalau ima marguguyon akan apursia itu menerangi kalau tidak datang Injil Bapak Ibu 160 tahun yang lampau siapa kita orang Batak mau lihat mak tu di Batak di roro akka parbarita nauli akka tuan Jerman datang ke tanah Batak adong masuk ni di Batak di haholomo dope nang halak baton asa tiur asa gabi doh nasida parbarita nauli asa gabi jemaat na misionar asa bui mangalu subia ni sibulis asa unang di bagasan ulpuhon ni hadatuan asa unang di bagasan okultisme akka halak batakon atong ido senjata pudang nito di hata ni debata takas nang tajalo ido di Heber 4 ayat 12a ay namarngulu do hata ni debata jala mapakorhon jala tumajom sian nasa podang si dua baba sebab firman Allah hidup dan kuat dan lebih tajam dari pedang bermata dua manapun ido mengajar hita tajalo barita nauli asa hangu luat dua mang asa hangu luat doinang supaya kita diterangi Injil itu mahita halak Batak di parbueni nang berita nauli na papituhon didok martangiang atong partangiang oma di onom perlengkapan senjata rohani yang dari Tuhan tadi
bagaimana kita berdoa di dalam iman dan Roh Kudus asa tekas nang tangyaku kamu hami idura itangyaku do ikut ditangyaku do akan apa osoni di mata. Kami juga lemah, kami juga punya keterbatasan. Son akainung namion akahadangon na julu haruna sida tutu lahoma dongani akahahanami akaamung nami na julu di tonga-tonga ni parbari tahun nauli mereka semakin kuat jadi korap namar si tangyangat dohita hutangnya kok kami hamu akka ruas ni huria tangnya kok kamu hami akka naposo ni debata na mangula di hurion asa marhegas ni roha hami asa dot hami marhamunangan di ujungna ido dabo ni halak Kristen atong di senjata na onomi papi Tuhon ikom martangiang ma hasadaan na kesempurnaan na di tonga-tonga ni nanguluta songon halak Kristen atong hurian ni tuhata ditugu dohita halak Kristen marsada-sada asa marsi tutu hita di bagasan gugu do tugu ni rohani hapur syauta tutuhani unang ganggu hita kamanginang unang mabiar hita mengadupi akan masa alay tapake ma senjata perlengkapan rohani unang tinggal sian na onomi jala diguhi nakaning marhite tangiang tapake ma senjata perlengkapan rohani yang dari Tuhan asa totong tapangasahom ma buhadu gugu na siat Tuhani asa ido juju di bagasa tikion asa tugu hita di bagasan Tuhani asa tapangasahon damang dainang haguguon ni Tuhani lau mangadupi nasa na masa di tonga-tonga ni portibion anggo sohapur siaon do tangiang mangadupi sarunam bisa kita cepat jatuh terlebih di persaingan sekarang akamanginang tidak akamahulon na parpudion muranay tarela mulupe adong tatanannya ke undang-undang dot akan asing tidak manwaeng gerakan-gerakan di Indonesia buhado huamang buhado inang dang mga lupit tanga kita di hamahulon di beberapa minggu yang dihadapi oleh bangsa dan negara dang tangis sita mengida salunai di sedura bamul rapak kita manangyak kuni mulo martangiak kita ganup dia kabagasta akamang inang budora lam sumisi budora lam numeang dia karuda pemerintahan teida muse tuaka pejabat alanido iko pos maruhata akamang inang pabua sai nadonganan sai ramutan sai parguguan jala di pasu-pasu di batado hita ganup marsada-sada atong hurian itu hatta naholongan di bagasan Yesus Kristus sai tapahibul maruhata makapur sai Tuhani unang ganggu rohamamang inang unang mabiar rohamang inang alay nunga di pasahat tuhita marhite turpuk sadarion ima senjata parto diom perlengkapan rohani ima tapake na diliho di bata asa margugo hita jala marhamunanga kita di tonga-tonga ni nang hasyanganon atong pos maruhata di Tuhani di bagasan Kristus di huaso hagugunay akadamang dahinang asa tugu mahita di bagasan Tuhani mangadupi akka hamahulon parukilon dohot akka subia ni sibulis taralohodo yamang taralohodo inang taralohita doi marhita perlengkapan senjata kerohanian senjata partodion naung dilehot tuhata tuhita di bagasat tikion ima marguguyhon ima marmudu-mudu hita akamang sadipatuguma hapor siota saluhukna atong perlengkapan rohani, senjata rohani, nasihat Tuhan ima tapake di bagasan nguluta damang dainang asa marhamonanga kita nuaing sugut rudi saliling nililingna. Amin martang yang mahita. Tuhan bau lihat tema rohanami di pasato Tuhami tutu senjata rohani, perlengkapan rohani di pitu nahujalu hami nakanik Tuhan
jala huguhi hami mai marhite nang tangiang maol tutu gudang parukilon hamaolo parsahiton tantangan nang di dunia teknologi di hajahaton na merasuki na merajalela dot aka na huida hami Tuhan di ari parpulion songoni nang niadupan ni nang apostel Paulus na jolo di hudia Efesus di hamaolon naong di tariason barita nauli mulak na sida muse di deba jala gumudang manobba Kaisar Domitianus manobba biwi Artemis mabiar makajongjok ko Kristus naong di bagasan pakukopon naong di bagasan hatugon ni roha di pahulak apostol Paulus laho mga jari musena as takas di senjata rohani perlengkapan rohani takas do tangiang mga jari na sida patauhon na sida asa tugu di haporsiaon di Kristus. Songoni mahami Tuhan. Dileko dihami di minggu sadarion perlengkapan rohani, senjata rohani, ima gugunami, ima lasni rohani mengadupi subia hajahaton. Aka pangilairan ni sibulis, aka hajahaton dinahu maliak kami. Asa takas naung di bagasan hatami hami. Ima gugunami, ima pangajariot di hami ali Tuhan marhite todim parbadia patau hami di si Tuhan asa di perlengkapan rohani senjata rohani ngulu partodoni ima hupiop hami Tuhan mangadupi hamaulon namasa doh panghela-hela ni sibulis naganuk tiki di ngulu nami di partikian na hubulus sami mauliate rohanami Tuhan sai palopokon hatami gabe marurat marparbue di tonga-tonga ningulu nami Tuhan ajari kami gabe jemaat na misioner na hupake kami nang teknologi nang aka multimedia Tuhan asalam takas nang barita na wihu pasat kami tuak kadungan nami na humaliang asabui gabe keseimbangan molopedia ka teknologi na semakin canggih bui nang teredam di keseimbangan ni ali Tuhan lehon dia kamanami inanami gugu nang akan aposo bulung tugu marhaporsiaon di bagasan ho Jesus Kristus imahu jalo hami atong dia pinahudupi hami mahawam hamaholon parsahito do tantangan homa ali Jesus Kristus dongan nami manotong jala tugu ni rohanami hiras ni rohanami hola di bagasan haporsiaon nami di Kristus Jesus Tuhan rapun ho hami di bagasan gulu nami nang di pardan nami Tuhan song di makaruas ni huriam paso-paso dia kangulu na sida di bagasan hai paso do las ni roha nang akaulon na sida na maragami Tuhan totong ma pasu-pasuhon buah kami tongon rapdot kami di akan natuto nami hahanami Tuhan akinong nami di punguan ina sarpat nasian Jabodetabek naung ditinggalhon akka amanami parbadita nauli Tuhan asa papos maruhan yakka ina nami ahanami inong nami Tuhan dihatun na sida nang majalo law madalani akka ari-ari ningul na sida rapdot akka nakko parumay bu hela do akka pahopu tu akka ari na manghuton Tuhan las rohan nami pajupang bui hami di huriamon songoni nang nasida nang namula pen Tuhan siat tonga-tonga di huram hakabi Bandung Reformanda pasu-pasu juluani nasida Tuhan dia kalakkan nasida nang dia ka kendaraan dari topang nasida do nama buat Tuhan totong pasu-pasu di bagasan hajamoton tusipul Tuhan di paringon nami rak marsor hami do nasida do akka ruas ni huriam hakabi Bandung Reformanda Tuhan buah kami akan marsahai tongo di akka ruas ni huriam ima di inang nyonya Panjaitan Bursinaga di amang Cihuta Julu di amang Emsiahan inang nyonya Eres si Hombing Boru Pasaribu inang nyonya si Barani Boru Manulang amang Elhu Tasoid amang Samosir amang Julian Daniel Tubing amang Dulu Saribu inang nyonya Sinaga Boru Tabba inang nyonya si Turus Boru Tabun inang nyonya Utapia Boru Silalahi amang Ihutagalong inang nyonya Tabulu Boru Samosir amang Simbolon amang Dipapahan amang Amanulang amang situa ka Panggabian amang situa Purba inang nyonya Panjaitan Boru Stopul inang nyonya Hutabarat Boru Siregar inang nyonya Siturus Boru Sirait amang Peter Rina Pitupulu amang situa Kastumorang
Tuhan di bagasan gonggoma man si roham nasida pasu-pasu Tuhan ngunu sida na marsahit na tungo dia ka rumah sakit doho na di pemulihan di bagas nabi tung homa ale Jesus padaw ni nasumurung di nasida. Tuhan hubah kami di aka keluarga ni huriam na sodapo tadi aka palumea para binga-binga dupi Tuhan mangidu hami leho maritikina dio basna diarina di bulan na Tuhan diaka para binga-bingo diaka parbuin di bortiang asa guk las ni rohana sida Tuhan ima nang si nami dan aku nami Timotius bulu Tuhan dihurang komunikasi mulai Tuhan lam berkembang pasu-pasu Tuhan di anak nami asabui lam berkomunikasi dengan tuakati kinaron harap disosu di nang akka inanami amanami Tuhan ruas nuriam pasu-pasu namar padapotan nasida di tonga-tonga ni ngulu nasida nang akka lansia nang soni akka inahan nape Tuhan tarumubi amanami inanami punguan lansia nama dohoti di hari Jumaat di pertandingan vokal grup di HGB Kerawang pasu-pasu pada nasida ramoti Tuhan juluani sudina akan naung di guruh nasida nabi Tuhan si pertandikon nasida tong muliati rohanami Tuhan saya jumulu urasi hami dosa pason nami asalam talup hami majalo hasi tongan ni barita naudi dohot nang di habaoran ni pasu-pasu mi hami Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita tapasah ma peliata.
Tatang yakoma piliata, alini bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni salhut, si lehon na dinggan, dohot nasa uli basa, na mauli utus. Hupa sahat hami masian na nilehong mitu hami, pilian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus, di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasia kami pilianon, pati bulhon harajaw di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon ni roni pamataku, osano dogo ki roni saluhun ataku, aliaman hami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say South Malomo ni roham, di banua tongaon, songon na di banwa gijang, lehon matu hami sa darion, hanguluan siap hari, sisa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan, namardosa tu hami, unak kami to gihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay, no,
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim. Horas madhita saluna. Jadi damang dainang dak pola masih jalan kita asa romara akka dahang dainang tujuh lo markur juhamuna asa rohami ido sakap nami sian hurion. Jadi tapai mamazo akka damang dainang ruas nurat taki Bandung Reformanda teh satokin di napatu bigi hukur di akka hahanamison akka inung nami ate Roma akka dahang dungi pehitanong ramah tamah muse. Jesus